Ich hab was gehört. Das is gut, wenn du was gehört hast. Dann kannst du gleich mal da nochschauen. Ach so, er geht ja gar nicht runter, hätt ich gemeint. Kommt er? Dass er vielleicht da rumrennt? Scheinbar nicht. Das müssen wir anders machen. Mal schauen, ob's hinhaut. Zwei platzierte Schüsse müssen wir abgeben. Können wir eigentlich die Luft anhalten? Nicht so wirklich. Wer ist da? Na toll, da ist eine Scheibe dazwischen. Jetzt kommt er zumindest und schaut noch. Auch nicht schlecht. Das ist nicht richtig. Scheiße, er geht gar nicht um. Und wir sind noch im Dunkeln. Was treibt er denn jetzt? Kommt er jetzt wieder? Na, dann hätt ich ihn aber diesmal umgelegt. Bewegt sich da etwas? Was ist das? Nix, nix. Es war doch nix, ich hab's euch doch auch gesagt. Ich glaub, jetzt müssen wir zuschlagen. Jetzt oder nie. Ich habe eine Leiche entdeckt. Gut, dann hätten wir die ausgeschalten. Dabei haben's nix. Wer ist denn das da? Kannst du sprechen? Ich will hier nicht sterben. Bist du Ivan? Wer? Nein, es tut weh. Bitte helfen Sie mir. Ja, es war nicht Ivan. Aber tot ist er auf jeden Fall jetzt schon. Oh, Medikit, das ist schön. Moment einmal. Alles okay. Wände können wir wieder nicht durchscannen. Pass auf, jetzt möcht ich schnell mal uns heilen. Schleichen da noch mehr umeinander? Bewegt sich da etwas? Scheiße, wie machen wir denn das? Mann! Ja, das war, glaub ich, nicht so lustig. Ich geh mal da her. So, dann eben auf die Art. Un dann bringen mer gleich auf die Krankenstation, wenn's schun daneben is. Ne, da kann er sich verarzten lassen. So, e Betterl hat er aa. Un wir kennen weiterschleichen. Da is der Serverraum. Müssen wir da rein? Da is auf jeden Fall einer. Bullard, hörst du mich? Bullard, ich habe was gefunden. Ein Computer mit einem geöffneten Fenster, auf dem Feuerschutzsystem steht. Bullard, bist du da? Zwecklos. Ach so, das is wichtig, weil es wieder rot leuchtet. Oh, oh. Drah di bloß net um, Alter. Ich bring di ja net mal um, ich hau di bloß übern Haufen. Reicht das? Gut gemacht, Fischer. Durch das Öffnen der Türen hast du dir, aber auch den Russen den Weg zu Ivan freigemacht. Du musst unbedingt als Erster bei ihm sein. Keine Sorge, das machen mer schon. Jetzt sind nämlich die Feuerschutztüren sind wieder offen. Missionsupdate. Um unsere Ärsche abzusichern, haben wir das FBI eingeweiht. Wir werden ihnen Ivan überlassen. Und was soll ich dann hier? Ivan ist Techniker. Alles, was wir brauchen, um Nikoladze zu finden, ist Ivans Codeschlüssel. Hol ihn und wir sind fein raus. Okay, also wir müssen immer noch Ivan finden. Und den nach den Codeschlüssel fragen. Ehrlich gesagt is mir da zu hell, ne? Jetzt is besser. Da hammer, was hammer denn da? E Küche? Wir haben diesen Gang schon gecheckt. Vielleicht haben wir was übersehen. Wir machen's nochmal. Wie hätten wir denn was übersehen können? Hör mal, dieser Ort. Ja, aber. Aber was? Nichts. Moment noch, ich muss mal dringend aufs Klo. Beeil dich. Okay, geh du mal aufs Klo. Dein Kollege hat in der Zwischenzeit gleich einen Unfall. Oh oh, geht dummer. Na, doch nicht. Ich hab was gehört. Ja, bestimmt hat er was gehört, wenn ihm die Kugel um d'Ohren fliegen. Habe Feind gesichtet. Ja, machen wir nochmal. Was ist das? Machen wir ein bissel eleganter. Hab eine Leiche entdeckt. Eindringling. Ah! Hat das irgendwann gestört? Net, gell? Aber uns gehen jetzt gleich die Kugeln aus. Neun Schuss noch. Schnell mal schauen, ob die was dabei haben. Nix. So, auf dem Scheißhaus gibt's wieder einen Lüftungsschacht. Und wenn ich mich erinnert. Mit wem sprichst du? Wer ist da am Telefon? Bitte nicht! Sag mir, wer! Hier! Ich will das verdammte Telefon nicht. Ich will, dass du mir sagst, mit wem du da redest. Ich weiß nicht. Ich dachte, es seien die Bullen, aber... Und das ist Ivan, übrigens. So, sunscht koaner erinnert? Bist du Ivan? Ja. Sind Sie Amerikaner? Polizei? Ja und nein. Die Polizei ist auf dem Weg. Bis dahin bin ich dein einziger Freund, aber kein sehr enger. Wir müssen gehen. Schnell. Sie werden uns finden. Das ist nicht meine Aufgabe. Ich will deinen Codeschlüssel. So war das nicht abgemacht. Die Abmachung steht, man wird dich lebend finden, aber zuerst will ich den Codeschlüssel. Das ist nicht, was ich mit der Frau am Telefon abgemacht habe. Versuche ich dir zu erzählen, wie man Zivilisten abschlachtet? Was? Das tue ich nicht. Also versuch du mir nicht zu erzählen, wie ich meinen Job machen soll. Die Polizei ist auf dem Weg und du wirst es überleben. Gib mir den Schlüssel oder ich nehme ihn. Das war nicht abgemacht. Glaube, das sagtest du bereits. Hör mal, gib mir einfach nur den Schlüssel. Ich hasse es, Leute zum Schreien zu bringen. Davon bekomme ich nur Kopfschmerzen. Hier. Danke. Jetzt such dir ein gutes Versteck, bis die Polizei kommt. Verdammt! So, seht ihr, es geht ja aa. Fischer, das wird dir gefallen. Es macht mich nervös, wenn du das sagst. Die Russen sind im oberen Geschoss verteilt. Du wirst ein bisschen aufräumen müssen, bevor die Osprey landen und dich da rausholen kann. Ja, etwas charmanter war mer. Und den Schlüssel hammer gekriegt und jetzt hammer aa die Russen am Hals. Da draußen zumindest noch koaner. Ja, wo kemmen die her, die Russen? Ich hoff mal net aus dem Fahrstuhl. So, jetzt sin mer auf der Baustell. Gut. Und? Wie wart ihr so? Was meinst du? Unten. Wie viele habt ihr erlegt? Zeig mal ein bisschen Respekt. Na, das tue ich doch. Wie viele? Zwei oder drei? Ich habe einen erledigt. Ich hab da doch was gesehen. Ach du Scheiße. Ich stecke in Schwierigkeiten. Ja, kurz und schmerzlos. Bissje hat's uns erwischt. Sollt mer vielleicht mal nachladen. Und ich glaub, etwas Munition war da net so schlecht. Denn ich weiß net, wie viel da noch kommen. Ich glaub, wir müssen da uff. Oder? Da oben, da oben.